Tamasa All India Radio Mokokchung, nenok 2025 Hornbill Festival nung tejenetsü Pickle Stole lia arua, radio osang nung shilem agitsü maongka agütsü nung kanga pelar. Kü tenüng Mrs. Achila Walu, ni pickle yanglur aser kü indang pickle label ji tejenetsü pickle lir. Ni yangluba pickle items kar yamai lir: likok pickle, itsük pickle, king chilli pickle, nushi pickle, local chilli, aser shi pickle tapu balala. 2011 District Industries and Commerce Mokokchung ajanga food processing training ayongzüka agiba sentong ka nung ni aten, aser pei sasa yanglutepa chiyungtsü ayokba ajanga pei kibong sasa anema alitsü nüngdak ta angateta aru. Ni yangluba pickle tapu balala ayoktsü Directorate of Industries and Commerce ajanga lenmang lapoktsü, aser item rongnung Hornbill Festival kisama ya ka lir. Küm tishi Directorate of Industries and Commerce, Bamboo Pavilion nung ni yangluba pickle tapu balala ajak bener tua ayoker. Yangi shilem agiba ajanga kü indang products Nagaland nung dang masü saka tesem balala nung meteta order arua ayoker. Kü indang pickle lun jenjang tematibaji sen 200 dang. Iba ama jenjang tila aküba oseta, anogo 12 nung yokzükba nungji tajangzük tulu angur. Ano iba ya ajanga ni dang masü saka Naga lanur aika Tsüngremi agütsüba sempet balala ajanga national aser international level nung oset aliba aser ayokba shishilemba inyaktsü networking yanglutsü Tsüngremi lenmang lapoktsüogo. Küm pungu jakdang Hornbill Festival tesem nung anepdang yakta saker ni tulur amenba menden aser lokti sentong agiba ajak aser stall ajak Yisu tenüng nung meshiteta sarasadema sensa liasü. Ano tekülem ki tila kaji shibanger dang aliba oda, odabo aji lapoker entrepreneurstem aser touriststem arua yangji sarasademasa angu, anungji Tsüngrem tenüng sanga liasü. Tangbo Hornbill benjong nungji Naga nunger lanur aika pei yanglutepa osettsüsettem bener arua ayokba dang masü, saka parnoki oset yangluba machine hatirs balala ajak bener arua nisungtemi koma aginer yamaji tebur kanga junga yanglua sayur aser ayoker. Tetsürtema olangla tapu balala yanglua sayur aser touriststem dang itemji ayoker. Ya alima asünungji, tamajung inyaktsü bilemerbo ashiko mapa tamajung dang inyak ya alitsü südi. Saka mapa meranga pei inyaktepa agi kibong mesütsü aser lokti tenzüktsü tangatetba akartem atemabo iba Hornbill Festival ya ajanga platform tesademba ngua aor.